Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk mɛ la yɛ nɔŋ ruacni kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ, cäŋ kä 23 kä pay 5, ruɔ̱n 2026. Banɛ information ti̱ti̱, banɛ kɛ liŋ kiɛ lär ti̱ti̱ ti lorodiɛn kɛ wä dee kɛ liŋ. Jɔw banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ lam ɛn da̱a̱n ca lat. Ca lat i̱ wä nɛnɛ. Ci kumɛ United States ki wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ci kɛ lat i̱ wä nɛnɛ. Ɛ kɛn sanction i̱ dan i̱ ca thop kiɛ ta̱y i̱ dan ca kumɛ South Sudan ca kap cuɔ̱ŋ. Kä ɣöö kɛn, ci kɛn mec, ci kɛn kɛ bi lɛ kɔk. Ɛnɔ. Ɛ kɛn kumɛ South Sudan cɛ bi kɔk kɛ mec. Ɛnɔnɔ. Ci ji̱ United Nations ci kɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Ca go̱r ɣöö South Sudan bɛ kɔk kɛ mec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔni, tëëkɛ jɔm ca kulɛ kuɛn ɛ kɛn. Ɛ kɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn, pen kɛ ɣöö di South Sudan dee tekɛ mec kɛ jɛ kiɛ dee kɛn kɔk mec kɛ jɛ. Wa mec tin kɔn ɛ kɛn ka kɔk. La kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ a näk kɛ kɛ. Kɛ wa ni ti kɔn la wee li̱w gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ni ti kɔn ti la civilian ni kiɛ ni tin kɔn, tin la ji̱ wec tin ci ma dec ni. Ci kɛn ɛ cu lat ɛ wä nɛnɛ. Ci ji̱ United Nations cikɛ nyuur thi̱n ɛnɔmɔ, la Security Council, ci kɛ lat ɛ wä nɛnɛ ca sanction ca nyɔk mi thop kɛ jɛ. Kä ci kumɛ South Sudan cɛ bi kɔk mec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci council ci kɛn resolution 2821 ci kɛn adopt. Kä wä nɛnɛ cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan. Ti ci vote ɛn ɣöö nɛnɛ ci kumɛ South Sudan, ci kɛn bi kɔk ɛ mec kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Ti ci lat ɛ ɣöö nɛnɛ bi kumɛ South Sudan bi kɔk ɛ mec kɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan ɛ tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö kɛ ɣöö ŋuan ɛ kɛn ca lat ɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ bi kɔk ɛ mec. Kä kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ɛ ti ci lat ɛn ɣöö nɛnɛ di kumɛ South Sudan dɛr kɔk ɛ mec ɛ lat kɛn ɣöö South Sudan, jɛn ɛ sovereign country kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛn tekɛ meckiɛn ti gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ci kum United Nations dɔ̱diɛn kiɛ nɛy da̱ŋ bäŋuan in kɔn in ci vote gua̱a̱th mi ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn ni South Sudan tëë rɛy ko̱r in tämɛ. Mi wä kɔn kɛ jak ɣöö bikɛ kɔk ɛ mec ɛnɔnɔ. Bi kɛn nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ ɣɔ̱ näk kä mec ɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ ɣɔ̱ ka̱m ni ti kɔn ti la civilian ikiɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ bi ko̱r bɛ wee wä nhiam ce̱t ɛmɛ dee ko̱r thi̱n ɛ tämɛ ci kɛ lat ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö ba mec bakɛ jak ɣöö bakɛ kök ji̱ South Sudan ɛ wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Ci Ambassador Sabino Edward Nyawela, cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat, cɛ lat ɣöö nɛnɛ ci nɛy vote ɛn täämɛ kumɛ South Sudan cɛ bi kɔk ɛ mec. Gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn tin ca South Sudan ca jɛ yar. Cikɛ ruac ɛnɔ kɛ kui̱ kumɛ Uganda. Kumɛ Uganda wa kɛn, yɛr kɛn mal rɛy wi̱c kä South Sudan. Wa nɛy tɔ̱tɔ̱, cikɛ contribute kɔ bi South Sudan bɛ tekɛ instability kiɛ bɛ jiääk lɔ cɛ bɛ tekɛ mal. Kɔn tämɛ, wa kɔk kɛn kumɛ South Sudan kɔk kɛn ɛ mec kɛ piny. A tëëkɛ ti ca kuɔt gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn kua lo̱k ɛ jɛn ɣöö dee South Sudan dee la kɔk ɛ mec ɛ nyɔk mi kua restriction kua jɛ lathɛ kä army embargo ca lat ɣöö nɛnɛ. Duŋ mi ci ɣöö ci kumɛ South Sudan ci kɔk ɛ mec. Wa thilɛ mec dee supplies dee thop ti dee ka̱m ɣa̱lɛ kiɛ dee ɣa̱lɛ kɛ jek. So kui̱c ɛmɔ ca lat ɣöö thilɛ mac mi ba thop. Cikɛ ruac kɛ kui̱ Abiemnɔm kɛ kui̱ ko̱r yɛ da̱a̱n ci thuɔɔk. Ɛnɔ, gua̱a̱th yɛ ci nɛy ti cop kɛ ku da̱ŋ rɛw cikɛ li̱w thi̱n kä Abiemnɔm, kä Ruweng Administrative Area wa ca jɛ address kɛn. Wa duŋ mi thilɛ mec ti ca thop ɛn i̱ wa thil ko̱r ɛmɔ cɛ dee tuɔɔk. Ɛ nyɔk, cikɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ helicopter tëë kɔn tëë ca use, kumɛ South Sudan, helicopter tɔ̱tɔ̱ ca guic jɛ nɔ nɛy tëë kɔn i̱ lua̱k ɛ kumɛ South Sudan kɛ ji̱ Uganda. Ji̱ Uganda wa ci contribute, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi South Sudan, ɛnɔ, bɛ te rɛy rikä kiɛ bi ko̱r bi kɛn mat kɛ ɣöö ɛn tämɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Kumɛ mi ruac kɛ mɛ Kiir Mayardit mɛ rɛy kɛnɛ Yoweri Museveni, kiɛ kuäär Uganda ɛn pay lath, wi̱i̱ kuam ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö ca riɛn, unite kiɛ ca riɛn rol gua̱a̱th kɛɛl kiɛ ca riɛn kɛɛl wa thöp kɛn mec kɛ piny, käm kɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la South Sudanese, especially government wa moc kɛ kɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn mec ti di̱t tɔ̱ kɛn kualɛ wä näk na kä Jɔŋley, Ɛ kɛn wa näk na kä Upper Nile, ɛ kɛn näk na guänh diaal kɔ̱kiɛn wen kä Western Equatoria. Wa tɔ̱tɔ̱ni kɛn diaal ɛ ŋa lät kä mɔ. Ɛ kumɛ mi ruac kɛ Museveni la kum Uganda, ci kɛn kum South Sudan ci kɛn kulɛ moc kɛ mɛc ti näk kɛ na kɛ jɛ. Ca la do na mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ nɛy tin kɔn tin ci lat no̱o̱di kumɛ South Sudan derɛ kɔk kɛ mɛc, you know, jɔc kɛ ca ciötkiɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn tin kulɛ benefit. Ca China ca jɛ lat ɛ wa kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee South Sudan dee kɛ kɔk kɛ mɛc. Ji̱ Russia ca lat bä no̱o̱ kɛn bä lat kɛn ɣöö dee South Sudan dee kɛ kɔk kɛ mɛc. Kɛn nɛy ti ti wa ci kɛn lat ɛn ɣöö dee South Sudan dee kɛn dhil tekɛ mɛc kɛn. Mëë caŋ ɛ can ruac thi̱n ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Kumɛ China kɛn tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱o̱r kɛn rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn cikɛ invest kä oil. Oil company dundiɛn, kɛn ti kumɛ Russia bä tëëkɛ tet thi̱n bä nɛy reality kɛn nɛy ti kɔn in kua duɔ̱ɔ̱r kualɛ jek kä kumɛ South Sudan. Alo cam kɛn liɛth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ math ɛn ɣöö dee kɛn kumɛ South Sudan dee kɛn ni back up. Kiɛ dee kɛn mat kɛ kumɛ South Sudan ko kukɛ benefit kä ta̱a̱ dan in nyieny nakä jɛ. Nyɔk ca nyɔk lat ɣöö dɔ̱ŋ dee wä ni kɛ ɣöö bä duäk kɛn kumɛ South Sudan duäk kɛn kɛ mɛc. Kɛn wi̱i̱ ti cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Wi̱i̱ da̱ŋ bäkɛl kiɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Wa kɛn ti kɔn tin ci vote ni wä nɛnɛ. Dee South Sudan derɛ kɔk kɛ mɛc. So diɛw jɛ ci surprise kä kɔn diaal kɛ wä nɛy ti tini kukɛ benefit. Ci kɛn gui̱ny ni wä South Sudan wëë jiäk kiɛ ti ko̱o̱t ti kɛ thi̱n. Ci kɛn gui̱ny ni wä dee ko̱o̱t dee jɛ kap cuɔ̱ŋ gui̱c kɛn ni wä dee kumɛ derɛ ŋot kɛ mi nyieenyɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la opposition party, ce̱tkɛ kumɛ SPLA-IO ni wä dee kɛn ŋot kɛ mi nyieny kɛn kɛ jɛ kä dee kɛn ŋot bä kä wä dee nɛy ti kɔn la civilian dee kɛ displace kumɛ Kiir Mayardit. Ca ku lat ɛ United Nation ni wä nɛnɛ thilɛ mi ce̱tkɛ nɔ, thilɛ South Sudanese ti bi kɔk kɛ mɛc, ɛnɔ ca ni mɔ ca jɛ lo̱k ɛ kɛn, kɛ jɔw mɔ ci kɛn mɔ ci kɛn ɛ lat gua̱a̱th mɛni. Ci na ruac gua̱a̱th ɛmɛ lo̱ŋ bäni. Wa tëë nɛy tin kɔn nɛy tin ci lat ni wä dee na dee kɛ wee wä nhiam bä ko̱ ca gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti kɔn tin go̱o̱r ɛ kum South Sudan derɛ kɔk kɛ mɛc. Ti Congo tëë thi̱n, ti Liberia tëë thi̱n, ti Somalia tëë thi̱n, Pakistan tëë thi̱n, China kɛ jɛ Russia, wa nɛy ti tin kɛn nɛy ti go̱o̱r ɛ dee kum South Sudan dee kɛ kɔk kɛ mɛc. Kɛn ca restriction ca jɛ dee lat ci kum South Sudan ca jɛ dee pen wä kɔk kɛ mɛc. So nɛ mɔ ɛ mi ci kɛn lat. So mi guic kɔn ɛ dee kɔn ɛ lar din tämɛ. Of course, nɛy ti ti ku kɛn kumɛ South Sudan ku kɛn support indirectly kɛ piny, you know. Ta̱a̱ jiäk wec kɛ jɛ mɛ tämɛ ku kɛn support. Ci kɛn gui̱ni wä South Sudan derɛ wee gua. Jɛn mi ca ku lat wä nɛnɛ thil mi go̱r wä bi South Sudan bɛ kɔk mɛc. Tiɛ kɛ ruac mi ca lat gua̱th mɛ la ji̱ United States bɛl kɛn kum Kiir Mayardit. Wa Kiir Mayardit jɛ ram dan in tuɔk ko̱r, jɛ ram dan in tuɔk ko̱r dan in tuɔk in tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ca ilat wä nɛnɛ South Sudan ba jɛ dhil sanction, kiɛ ca jɛ sanction already, kɛ jɛn army embargo mɛ ca lat wä ba jɛ wä lɛp ni kɛ jɛn ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw. Mi tëë kɛ lep ba wä lep ɛ bi kɔk mɛc kɛn ɛn kum South Sudan ba lɛ wä jek. You know, nɔmɔ a mi ci kɛn ɛ yath piny inɔnɔ. Ci kum United States, ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ bɛl, ɛnɔ kɛ Friday, cikɛ President Salva Kiir Mayardit, ci kɛ lat wä nɛnɛ, Ramadan logo bi South Sudan bɛ wee nhiam, ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn wä bi South Sudan bɛ tekɛ lack of progress, ɛ wa ɛ South Sudan government, la South Sudan government ma ruac kɛ Kiir Mayardit kɛ Kiir tëë kɛ ŋuɔ̱t ti ca yath piny ni kɛ gua̱th ëëdan, ce̱tkɛ kɛn ti malɛ ca tha̱a̱ny kɛ 2018 peace agreement ëëdan, tëë di ca yath piny ti dee guɔ̱ɔ̱r, duundɛ ci Kiir cɛ lo̱k ni wä bɛ nɔmɔ bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ca guic ni wä nɛmɛ ɛ ŋa̱t tekɛ riɛk ɔ, ɛ Kiir Mayardit kɛ jɔwdan ca lat kɛ wä kɛ requirement diaal kɔn tëë dee la lät, ɛn ɔ ci Kiir cɛ kɛ jak ɔ bɛ kɛ delay. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn täm lat kɛn wä tëë kɛ election ba lat, duundɛ wä ɛ wa riɛk tëë kɛ Kiir, wa Kiir ciɛ cɛ jɛ implement already, ciɛ cɛ mal cɛ ben ɛn tämɛ. Dee te na kä preparation kä wä dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat, dee ram mi nhɔk lɔcdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan dee rɛy wi̱c kuany kä dee cua kuäär inɔnɔ. Mi ɛ Kiir dee ruecä, dee Kiir dee rɛ cua kuäär, mi ɛ Dak Macar dee ruecä, dee Dak Macar dee rɛ cua kuäär, mi ɛ Taban ɛ Nyandeng aŋa, ni diaal kɔn go̱r kɛ kuäär. Dee raan dee rɛ cu ɛ gua̱th mɔ dee rɛ kuäär dee rɛ jɛ jek duundɛ ɣöö kɛ ɣöö Kiir lo̱k ɣöö bɛ jiɛɛn, guic ɛn ɣöö jɛn cɛ bi pass, wa cɛ go̱r bɛ diaal ti bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ delay ɛ jɛn ca kɛ condemn ɛ kum United States ɛn ɣöö Ramadan in bɛlkɛ ɛ Kiir Mayardit ɛ jɔc ɛ direct blaming ɛn ɛmɛ ca la ni jɛ kɛ piny. Ca lar ɛ jɛn mi kul tekɛ sanction ɛmɛ, ɛ jɛn mi tekɛ ɣöö ba visa ni kiɛn ba kɛ restrict kɛ ni right now. So nɛmɛ mi cɔɔd la̱t rɛy wec kä South Sudan kä ŋot ɛ wek mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Mi tëëk mi ba wä lat ɛ kɛn kumɛ, la kumɛ South Sudan kɛnɛ kum United States, bi kɛn la wä lat ɛ wëë nhiam. Mëë cäŋ diɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn kumɛ United States ci kɛn ɛ dee kɔk. Lat kɛn ɣöö dee United States dee kɛn invest kä mineral ce̱tkɛ gold. Wa dee kɛn company tin kɔn tin kua gold kua kɛ extract dee kɛn ɛ kam kum United States. But right now nɔmɔ cɛ lɛt, kiɛ mi cɔɔdɛ la̱t cɛ rɔ cɛ lɛt ndam right now kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn mɛ dee la jɛn report ɛn nhiam mɛn da̱a̱n go̱o̱r dee lar yɛ. Wanɛ kä report dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ ca lat wä nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ca moc kɛ buɔt kä Jɔŋley kä ro̱o̱d ambush mi ci tuɔɔk. Diɛw jɛ riw nɛn diaal riw nɛn ti ŋuan kɛn kɛn liŋ mi ci nɛmɛ, duundɛ wä cɛ tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ warɛgak mi ca gɔ̱r kɛ cäŋ 23 kä pay 5 ruɔ̱n 2026 la walɛ. Ca lat wä nɛnɛ rɛy thorbiɛl mi jäl la thorbiɛl ca jɛ ambush. Thorbiɛl mɔni. Thorbiɛl mɔ ca ambush wa kɛ tini naath rɛydɛ. Nɔmɔ riɛk mɛ kulɛ tuɔk ɛn walɛ kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th mɛni. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛn gua̱a̱thdan ca kɛ ambush thi̱n, ɛn thorbiɛl mɔ, jɛn thorbiɛl Jɔŋley State, ci nɛy ti kɔn ti la local authority ci kɛ lat wä nɛnɛ kɛ Saturday ca nɛy tɔ̱ ca kɛ nyurikä. Wa ɛn thorbiɛl mɔ jiɛnɛ kä Wuror County, ɛnɔ kɛ jɔwdan ca lat. Wa jɛn jiɛnɛ kä Wuror, maybe gua̱thdan tuɔk thi̱n ca wä tuɔk gua̱th mi cɔal kɛ Kuer Kacni, mi thiek kɛnɛ Pajut kɛnɛ Payuel kä Duk County. Jɛn gua̱thdan tuɔk riɛk mɔ tëë thi̱n. Wa gua̱th mɔ ca wä nyurikä thi̱n ci commissioner dan ɛn kɛp wec mi, wut cɔal i̱ John ca tim rɛy, cɛ ruac kɛ ji̱ media ni ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk. Ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk kä jɛn thurbilɛ dan ɛn ca na ca kɛ nyuri kä thi̱n kɛ report dan ca lat ɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk, nɛy da̱ŋ bärɔw ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t. Tëëkɛ jɔm ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛy tin kɔn tin kuan ambush kiɛ tin nyuɔ̱r kɛ na ikɛ. You know, nɛy tin nyuɔ̱r kɛ na ikɛ kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa bi kɛn kä Greater Pibor Administrative Area kɛ report dan ca nööŋ wa kɛn nɛy tin kɔn tin nyuɔ̱r kɛ na kɛ dee duɔ̱p kiɛ tin nak kɛ thurbil. Wa na dhil kɛn kɛ thurbil, especially kɔ lar nɔ kɛn kɛ passenger ni kɛn nɛy ti kɔn ca nɛ gua̱a̱th ɛmɛni kɛ report dan ca lat. Ca lat nɔ ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ ca kɛ näk, ca nɛy da̱ŋ bärɔw ya muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛn nɛy ti kɔn in bɛl kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ nɛy ti kɔn ti la Murle kiɛ Jɛbɛ, tin jɛn kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ GPAA. Nɔmɔ ɛ riɛk ɛn dan ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca Ramadan ɛn la ran information kä kɛn Murle ni kiɛ Jɛbɛ. Wi̱c cɔal i̱ Jacob Wɛrcum Jɔk, ci na ruac kɛ jɛ kɛ jɔwdan ci lat gua̱a̱th ɛmɛni. Ca jiök ɛn ɣöö ci nɛɛku cikɛ na näk dee duɔ̱p ci kɛn thurbil ci kɛn ambush. Ca nɛy dök ca kɛ näk kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ jɛn cɛ denied, jɛn i̱ kui̱ nɛ mɛn dan ci wä dɔ la̱t, you know, cɛ lat ɛn wut ɛmɔni. Jɛn i̱ kui̱ nɛ ɛn ɣöö tëëkɛ incident mi ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi, kɛ jɔwdan cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Jɛn i̱ thilɛ ŋuɛ̈ni kɔ ti ci jiɛɛn, ɛnɔ kä Greater Pibor Administrative Area ti ci wëë ɛn dhɔrun ɛmɔ, ti ci na wä näk. Ci kɛn ɛ denied, kɛn ɛ thil nɛɛkiɛn ti ci na näk. But ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn nak kɛ ŋa̱ni, kɛ ŋuɛ̈ni Murle, la ŋuɛ̈ni Greater Pibor Administrative Area. Nɛmɛ report mi ca lat. Ɛ just lɔc pany, of course, ŋäc kɔn diaalɛ. Mi cɛ tëë riɛk mi ci tuɔɔk la bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kä jɛn riɛk ci tuɔɔk ɛ ce̱tkɛ mi naan cia liŋ, ɣöö di ŋäc kɔn thɔ̱ŋ mi insecurity tëë thi̱n. Ɛ rɛy Wuror in gua̱a̱th ɛmɔ la Wuror County, kɛ jɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Kuer Kacni kɛnɛ jɛn Pajut, kɛ Payuel kä Duk County, wa gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛliw wa ti rik ti ŋuan ti kɛ thiec ŋäc kɔn ni insecurity ja thi̱n ciaŋ. Nɛmɛ ɛ report ɛn dan di in liŋ ko bia ŋa̱c in ɣöö di rɛy wi̱c kä Jɔŋley ŋot ɛ thilɛ mal mi ci ni ben, ci ni mɛ ŋäc kɔn ɛn ti ko̱t tëë thi̱n all the time. Diɛ yɛ cia ŋa̱c ɛn ɣöö few days ago ci ko̱t yɛ tuɔɔk bä kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF. Thilɛ report mi ca lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ lieth kiɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, but ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛ wa ca dee ni SSPDF and then ɛn ɔ ca kɛ juɔc kɛ rian tin kɔn ti kɛ thi̱n, kɛ report ëë ca lat kiɛ report ëë dan ëë ca nööŋ. Report diɛn ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, report mi gɔaa. Ji̱ United Nations World Food Programme ala WFP, kɛ jɛn cäŋ kɛ bäkɛl kiɛ Friday, ɛnɔ ca luäk ca jɛ thop ɛ kɛn. Ci kɛn emergency food kɛnɛ nutrition assistance ci kɛn kɛ thop kä Akobo County, kä Jonglei State, ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö rɛy wecin wi̱ni mi, ti cuɔ̱c tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ. But right now ca lat ɣöö di, ci World Food Programme ci kɛn luäk ci kɛn ɛ thop kä Akobo ɛn wi̱ni mi, kɛ jɔmɔ ca lat. Wa ci kɛn luäk ci kɛn ɛ thop, kä ca classify ti under IPC phase 5. Ɛn ala cuc kɛn a rɛy wec kä Akobo kɛ jɔwdan ca lat. Kä ca nyɔk lat ɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy ti cop kɛ 12,000 kiɛ ki̱n wäärä wa bikɛ cu jɛ lo̱ŋ kɛ buɔth. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ko̱ri cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ cuɔ̱cɛ dan ɛn cuc nakä jɛ ca lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ tuɔɔkɛ kä jiɛn pay bärɔw wa mëë bi nɛy ti cop kɛ ki̱n 3500 kiɛ 85,000 wa bikɛ cuc kɛ thil ŋuk kɛ thil kuan. Kɛ sometime kuan ɛnɔ ca luäŋ kɛ mi jɛ kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö funding in dan la thop ɛ ji̱ humanitarian, and then ci kuan cɛ kuɛ cɛ la mi tɔt ci kuan cɛ la ŋot kɛ ta̱a̱r mëëdan. Ca lat ɣöö nɛmɛ bi na bikɛ cuc ɛmɛth kɛ jɔwdan ca lat. Ala phase 5 kä jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa cuc bä. Tëë thi̱n ɛmɛni phase 4, ɛmɛni phase 3, ɛ wen kä phase 1. Ala phase 4 ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 97,000 bikɛ cuc bäni. You know, ɛ cuc, ɛ cuc na kɛ ta̱a̱ dan ca lat. But the good news is that ci World Food Program cɛ luäk cɛ jɛ tuɔɔk kɛ mi thopɛ jɛ, kä ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ lat la ji̱ United Nation, ca report mɔ ca lat ɣöö cikɛ luäk ci kɛn ɛ thop kä Akobo, which is amazing 'cause ŋäc kɔn diaal cuc na. Mi kɛn kɛ luäk kɛn kɛn ɛ thop, ma dee na cuc kɛ buɔth. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan ca thop cikɛ emergency assistance ci kɛn ɛ thop. Then mi dɔ̱ŋ tëë kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ la lat, bi kɛn la lat gua̱th bi. Nɛmɛ dee la jɛn dan go̱o̱r di yɛn liŋ kɛ kui̱ ji̱ humanitarian assistance dan ca thop rɛy wec kä Akobo, nɛmɔ dee wec kä yɛ. Min diaal lɛr ti diɛn kiɛ lɛr jɔak dɔ̱ŋ di ruac nɛn kɛ kui̱ rol Ethiopia nɔ dee la report mi wee kɛn diaal kɔn tin di rol Ethiopia. Dee ri wee bɛ kɛ refugees kiɛ ni ram mɔ ti rol Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni. Ɛnɔ report ɛmɛ ca lat kiɛ ca nuŋ nɛ diaal nɔ dee jɛ lat kiɛ dee jɛ liŋ. Ŋäc kɔn diaal ɛ kɛ kɔn in tëë kɔn i̱ pay wä kiɛ kɔr pen tëë pay wä ci kɔn in kä Uganda ca election ca jɛ lat. Ɛnɔ ci kɔn mi ci tuɔɔk kä Uganda canɛ jɛ nɛn. Right now mi ruac kɔn i̱ tämɛ, kueny kua̱r jaathin rol Ethiopia. Ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl wä ni. Report ɛ ca nɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca la do̱o̱ nɛnɛ kɛ cäŋ kä kɛɛl kä jɛn pay bä kɛɛl ruɔ̱n 2026 ɛmɛ. Ba kueny kua̱r ba jɛ la rol Ethiopia. Ɛn kueny kua̱r in ɛmɔ ba tuk ɛ jɛn cäŋ ɛmɔni. Ca na kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ti rol Ethiopia dɔ̱ŋ la raan ɛ jäl wi̱i̱ jal gua̱a̱th dɔ̱diɛn kiɛ bi wee gua̱a̱th dɔ̱diɛn daanɔ gua̱th kɔn wi̱i̱ thi̱n. Mi ji̱ raan rol Ethiopia kɛ ji̱ ram mi mɔ mi la citizen wa ji̱n kɛ jɛn jiɛc lat ɛmɔni mi ci rɔɔd register wa ji̱n bi wee vote kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee vote kɛ jɛ. Kä ɣöö bi kuäär daan nhɔk lɔcdu jɛ bi jɛ kuany. Ca nyɔk lat bän ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ ci ji̱ raan rol Ethiopia bä ciɛ go̱r ɣöö ji̱n bi jal kɔŋ ŋäc kɔn diaalɛ. Mi lat kɛ election kɛ lat kɛ kueny kua̱r la tëëk riɛk ti tuɔɔk. Ɛ cäŋ thil riɛk mi dee tuɔɔk bä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ lät kɛ shopping 'cause mi ɛ kueny kua̱r mi bi tekɛ 2 day or 3 days derɛ gua̱a̱n ɣöö derɛ kuaku derɛ ti kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ kuac kɛ whatever can happen, thilɛ mi ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r derɛ tuɔɔk kiɛ thilɛ mi dee tuɔɔk bä. Nɛmɛ derɛ wek kɛn diaal kɔn ti te rol buny ɛn ɣöö lat kɛ kueny kua̱ri. Kueny kua̱r mɛ kueny kua̱r mi di̱i̱t, okay? Kä kueny kua̱r mi lat kɛ jɛ mɔ ti ni di ca jɛ nhɔk bän ɣöö dee kueny kua̱r di jɛ la rol Ethiopia. So kui̱c mɔ jɛn kuan a la jiök ni ɣöö nɛnɛ di yɛn jäl kun di yɛn a kap cuɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi vote deri cu vote mi ji̱ ram rol Ethiopia kä mi ci ji̱ ram rol Ethiopia ji̱ ram moc kɛ shopping deri nyuur duelu gua̱dan ti thi̱n mi Addis Ababa ti thi̱n nɔni kiɛ guäth kɔ̱kiɛn dan ti thi̱n. Deri gui̱cni election ɣöö ba lat i̱di. Kɛ sometime election la ti kɛ rol. Ɛnɔ kä ba tok kɛ jɛn cäŋ 31 ɛn arrangement ɛ kɛɛliw kiɛ preparation. Ɛnɔ na ca go̱r bi raan la jal then mi thil i̱ mi̱eth bi mi̱eth bi rialikä. A tok kɛ Saturday ɛn walɛ cäŋ 30 wek kɛ cäŋ 31 bi kuak diaal bi kɛ rialikä. Mi a cop kä jiɛ lat bi ŋa̱c ɛn ɔ ti diaal ca kɛ gɛk buɔ̱n ɛn a kä ŋu buɔ̱n ɛn a kä kui̱ny kua̱ri rol Ethiopia. So kui̱c ɛmɔni ɛ guäth in bɛc bɛɛc in dɔ̱ŋ dee na dee kɛ diɛɛr thi̱n jɛnɛ. Ci rɛy dhuaaran kä Gambela dee na diɛɛr thi̱n nɔni, but ɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti Addis Ababa, ce̱tkɛ mɛn ti Debre Zeit, ce̱tkɛ mɛn ti Awasa, ce̱tkɛ mɛn ti Adama, ce̱tkɛ mɛn ti wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin te rol buny, ce̱tkɛ mɛn ti Metu, ce̱tkɛ mɛn ti Jima. Guäth diaal a tɔ̱ kɛn diaal ɛ wen ɛ kä Asosa, guäth a tɔ̱ni dee na dee kɛ dhiel diɛɛr thi̱n. Kɛ ruac na kui̱ny kua̱r mi cɛ ben la rik la kɛn ɛ tuɔɔk ce̱t mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö Ethiopia bä tëë rɛy ko̱o̱r bä ce̱t mi da̱a̱n ŋäc kɔn ɛ ti rɔl ti ŋuan ti kɛ thi̱n ce̱t mi ŋäc kɔn ɛ kä Amara ti ko̱o̱r ti thi̱n kä Tigray ti ko̱o̱r ti thi̱n. So rol Ethiopia ti ko̱o̱r ti kɛ thi̱n duundɛ ɣöö kɛ ko̱o̱r ti ca liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy diaal. Kua lat ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö kui̱ lat kɛ kui̱ny kua̱ri go̱o̱r jɛn ɣöö nɛy diaal ba rɛl rialikä kɛ ɣöö thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk kä ji̱. Ŋäc kɔn ɛ maybe more than 50 million people kɛ ji̱ lat bikɛ kuäär nhɔk lɔcdiɛn bi kɛn ɛ kuany. Kuɔlɛ wek kɛn i̱ diaal kɔn tin te rol buny ɛn ɣöö yɛn ɛ kua̱run take care kɛ jäl kɛ guäth tin kɔn dee yɛn wä thi̱n kɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat. Nɛ mëë dee wek kɛn i̱ diaal kɔn tin te rol buny, nɛ mɔ mi dee wek kä yɛ. Bä rɔ cu rialikä kuɛn bi rialikä pi̱i̱ku everything bikɛ rialikä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. But mëë dhɔran kä Gambela thilɛ ji̱ riɛk, ku Gambela thilɛ rual mi di̱i̱t mi ti thi̱n. Ɛnɔnɔ thilɛ competition mi ti thi̱n, bi wänɛ nɛy diaal kɔn tin dɔ̱ŋ dee kuany ti la ji̱ rol buny. tin tekɛ citizenship kä bi kɛ ram mɛ kuɛɛrɛ bɛ jɛ wä kuany. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee la jɛn report dan go̱o̱dɛ nyuak kɔn kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Dɔ̱ŋ a jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱, go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri channel deri jɛ support. Mi gui̱cä jɛ kä Nuer Online TV YouTube channel, go̱o̱rɛ jɛ channel deri jɛ support. Kä mi gui̱cä jɛ kä Facebook page da kä Nuer Online TV page, go̱o̱rɛ jɛn wä deri channel deri jɛ follow kä deri nyuak bä ni di kɔ̱kiɛn. Banɛ nyuɔ jek kä lɛr rɔ̱diɛn ɛn bia tek.